Tuzingka caan ah Pathian bia in thazaang i lak ṭi hna usih tiah kaa thimmi Baibal cacang Isaiah dal kua caang ruknak kha kan theih lengmangmi, kan hngalh lengmangmi Isaiah dal kua caang ruknak kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Daihnak bawi ti si lai. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak run kan pek piak ṭhan ko seh. Ni thaizing caan ah atu bantuk te hin Bawipa tlang thiang purpi cung in Bawipa biathiang Pathian biathiang chim kho ding in a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi ka hmuh caah hmasabik ah caan ṭha a ka petu Pathian cungah ka lung aa lawm i Pathian min ka thangṭhat. Cun a hlei tein ka rianṭuanṭi hawi ka pastor hna si hna seh, cun Khrihfa upa hna nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Mah belte kan hnulei hrawng ah khan damlonak nih kan nunnak ah vun ka ṭemṭawn ve tikah khan damnak tlamtling ngaingai hi ka hmuh khawh ve lo caah zeimi caan ahcun tlamtlin lonak le chanbaunak tete um i tuzingka caan zong ah hin ka tlamtlin lonak um lai, chanbaunak tete zong um ko lai. Cucaah cun na ah khate kha a ruah zia le a theih zia te kha vun ka thiam piak timi kha vun chim ka duh. Tukum kum thong hnih le kum 20 kan kar hlannak chungah hin kum thong hnih le kum 20 chung kan luh lai ah hin Khrihfabu pin siseh, chungkhar siseh, pumpak in siseh, program kha kan suai cio hna. Khrihfabu pi ca siseh, mah le department cio, mah le hruaimi cio, chungkhar khar ah tukum chung ah zeidah kan tuah lai, tukum chung hi zeidah kan ti lai timi lungthli kan tum i saduh kan thah cu kan program cu kan suai hna tikah khatlei in kan pale nih an timi cu ar ar hnih karlak ah kan i ten an ti. Ar khat cu ral ruangah, ar khat cu rai ruangah. Kum hram thawk ahcun zawtnak fahnak hi kan rak ṭihmi a si. Hi kan i tin kan i tuahmi program kan suaimi vialte hi kan tuah kho lai maw, kan tlinh kho lai maw tiin lungawṭawm ngai in kan um. Khatlei cun cu pakhat cu kan rak ṭihmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi lai i Pathian thawng in damnak kan hmuh lai i kan i tinhmi kan ruahmi hi a tlamtling ko lai tiah kan ruah. Sihmanhsehlaw ruah lo pi in ar ar khat nih a vun kan den ṭhan tikah cun kan ruah ning in thil hi zeihmanh a kal kho ti lo. Chungkhar khan siseh, pumpak in siseh, program kan suai tikah khatlei cun thinphang thlalau ngai ngai in kan um i khatlei cun kan nunnak hi a him lai maw? Khatlei in ralei kan zuah tikah harnak kan tong lai maw, lungretheihnak kan tong lai maw timi hi khatlei in ṭihnak, phannak, thinphan thlalaunak in kan khat. Khatlei in program cu kan vui ṭhan i kanmah pumpak seh, chungkhar khar siseh, Khrihfabu in siseh, a dangdang in program kan vun suai ṭhan tikah atu lio kan ton cuahmah mi zawtnak fahnak hi kan ṭih ngaingaimi a si. Hi zawtnak fahnak nih run kan tlunh sehlaw kan nung lai maw? Him in kan um lai maw? Program kan suaimi le kan i tinhmi, kan duhmi hi kan tlinh lai maw ti kha khatlei in kan phang. A hlei in kan ṭih tukmi cu Covid zawtnak hi si. Covid cu a tam deuh cu ṭih hi nung ngaingai. Cu tikah kan rianṭuan ṭi hawi pastor ṭha hna hna, bochanmi hngatchanmi hna an vung liam ruahmah. Kan pi le kan pu, kan nu le kan pa, kan u le kan nau a ṭhawng ngaingaimi zong an vun liam cuahmah tikah hin thinphang thlalau ngaingai in kan um. Cu tikah cun kan i tinhmi kan tu kan i tinhmi kan i ruahmi hi kan tuah kho lai maw, kan ti kho lai maw tiah thinphang thlalau ngai in kan um. Cu lio caan ah cun keimah zong ka ṭih ngaingai ve i program dangdang ka chuah, thil pakhat ka tuah lai zongah Covid nih rak tlak seh, cun thil pakhat khat i tong ṭhan ning si law ka tuahmi hi man ngai ah maw, ka tuahmi hi a ṭha maw, sullam ngai hnga maw timi hi keimah le keimah ka nunnak ah hin lung awṭawmnak tampi ka ngei. Ruah lo bin kannih cu Pathian rianṭuanmi kan si bantukin thihnak, lohnak, chiatnak, ṭhatnak ah kal a herh tikah a hlei in Covid zawtnak, Covid i a thi cuahmah mi, Covid i a zaw cuahmah inn hna zongah auh le khon ahcun kal kha hau tikah kan kal ti khan keimah zong ruah lo pi in cu zawtnak nih cun a vun ka den ve tikah ka thin i phang tuk i mi a nung in ka um te lai maw? Bawipa rian Bawipa khitmi rian hi tlamtling in ka ṭuan kho lai maw? Pathian rian hi chuak lakin ka ṭuan kho lai maw ti kha ka ruat. Cu lakah kan chungkhar khar kan zapi kan vun zawt tikah hin thinphang thlalau ngai in kan um. Zei ruangah Covid cu a si zong um lo tikah, a khamnak zong um lo tikah, zeitindah kan um lai, zeitindah kan ṭhut lai, zeitindah kan dir lai ti thinphang thlalau ngai in kan um. Mah lakah kan i bochanmi Pathian a si. Bawipa, kannih cu nangmah chiti thuhmi, nangmah thimmi chungkhar khar kan si. Bawipa, kan nih vawlei cungah bochan awk kan ngei lo, hngetchet awk dang kan ngei lo, sibawi hna zong kan ngei lo. Bawipa, nangmah lawnglawng hi kan in bochanmi, kan in hngatchanmi Pathian na si. Kan chungkhar kar cungah na sunparnak, na lianngannak, na thil ti konak run i phuang law, Bawipa, nangmah na min in luatnak kan hmu i Bawipa, na rian thiang zong ṭha tein kan ṭuan khawh ṭhan hna hnga tiah Pathian sinah bawmh kan hal. Pathian nih a dawtmi a fale hna a kan dawt. Nihin ni caan a hlei khun in keimah zong a ka dawt i ni thaizing atu caan zong ah hin dawtu hna, hriatu hna, siaherhtu hna, nanmah bawmhnak chanhnak thawngin le nanmah thlacam piaknak thawngin ni thaizing caan zong hika hmun te ah hin ka dir khawh ve caah a hlei in Pathian cung zong ah kaa lawm i dawtu, hriatu, siaherhtu, thlacam piaktu nan zapi te cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hika hmun te hin tette khan pah zong in khan vun chim ka duh. Chim awk rel awk a tampi. Asinain online caan hmannak si caah khan caan tawi te lawng kha vun chim ta ka duhmi si. Pathian cungah kaa lawm nan zapi te cung zong khan lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Ni thaizing Bible ca ka relmi hi kan theih lengmang mi, kan hngalh lengmang mi a si. Pastor nih phung kan chim tikah tik le cu ni le caan zoh in phungchim i herh tawn bantukin atu hi Christmas thla a si. Kan Khrihfabu chungah hin Christmas thawngṭha zong hi kan chim ngaingai, kan chim tuk rih lo tukum chungah tiah kha ka ruah. Cucaah cun ni thaizing caan zong ah hin kan theih lengmang mi, kan hngalh lengmang mi a si ko nain ni thaizing caan a si seh, tukum chung zong ah hin siseh, hi Pathian bia thazaang i lak ṭhan hau si ti kha hika hmun tein vun chim ka duh. Biazai ṭial thiamtu pa nih biazai pakhat te a ṭial i nikum Christmas lai ah khan cu biazai a ṭialmi te cu ka rel tikhan ka lung te kha a ka suk ngaingai, ka duh ngaingai. Cucu zeitindah a ṭial ti cun, furpi vanruah hna an vung dai, minmei chah pipi hna an vun ṭian dih, fing le tlang nih fiang rire tein an hung lang. Thlizir te nih kik siarmar in a hung hrang. Hmun kip le ka kip ah phaizawng par hna an hung par. Khuachung ah biakinn hmun kip ah Christmas decoration hna in cun zan ah meiceu hna nih Jesuh chuahcam tuak an hung lawmh cio tiah a ti. Ya in aa lawmmi hna nih lawmhnak hnangamnak in an hung khat i cun ngaihchia lungkuai lungdong in a ummi hna nih thin le lunglileng in an um tawn. Cu bantukin ni thaizing Bible ca kan relmi chung zongah khan ka thil lo hung chuakmi cu Profet Isaiah nih Israel mi hna lungretheihnak le harnak, Israel mi hna har ngai le lungrethei ngai in lungdong ngai in an rak um lio ah Profet Isaiah nih kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi, fimchimtu, a ṭhawngmi, a hmunmi, zungzal a hmunmi daihnak bawi a si timi kha hi cacang te hin thazaang a pek hna. Hi Baibal cacang te hi Christmas caan kan phak tikah kan rel lengmang mi a si. Cun a hlei in ka chim tawn ka chim bantukin Profet Isaiah nih Israel mi hna kha an retheihnak le harnak in a chuahtu ding hna ngakchia fapa pakhat pek an sinak fapa pek an sinak Baibal cacang cu Baibal cacang cu a si. Hi Baibal cacang hi Khrihfami hna kannih caah cun Jesuh Khrih i a sawhnu bik ko tiah kan i cawnpiak ning, kan i cawnpiak tawnmi cu a si. Atutan zong ah hin, tuzingka caan zong ah hin a chuakmi fapa hi zei bantuk dah a si timi kha ruah ṭhan ding in hika hmun ah hin kan sawm hna. Kan profet Isaiah nih a chim bantukin amah cu kan uktu bawi a si lai a ti. Amah cu kan uktu bawi a si lai, uktu bawi a si lai. Jesuh Khrih nih kan cungah uktu le nawlngeitu a sinak ding ah cun kanmah nih cu nawlngeihnak cu kan pek a hau. Phundang in vun chim ṭhan ahcun Jesuh Khrih cu kan cungah nawlngeitu a si kha kan i fian i cu nawlngeih kan i fian i a nawl kan zulh kha khi kan a biapi ngaingai. Cu a nawl kan zulh lawnglawng ah Profet Isaiah nih a chim duhmi kan uktu bawi a si lai timi hi a tling lai. Nihin ah tah nang tah kei tah Jesuh Khrih hi uktu bawi ah kan chia kho maw? Amah kan uktu bawi ah kan chiah khawhnak ding ahcun amah nawl kan ngaih i amah nawl kan zulh hi a herh. Khuazei ma caan ahcun Jesuh Khrih cu kan uktu bawi a si ti kha kan theih kan hngalh ko nain a nawl kan zul lo, a nawl kan ngai lo. Amah fialmi rian kan tuah lo tikah cun amah nawl ngaih lo, amah nawl zulh lo khan a si ko. Cucu uktu bawi a sinak kan langhter lo kha a si. Cucaah cun Rom cakuat chungah kan hmuhmi cu na thinlung cu na minung sinak nih a uk ahcun thihnak a si. Sihmanhsehlaw na thinlung cu thlarau sinak nih a uk ahcun nunnak le daihnak a si tiah a ti. Nang tah ni ni kan caah a chuakmi hi uktu bawi ah na chia kho ve maw? Amah nawl kan zulh, amah nawl kan ngaih ahcun kan ca uktu bawi a si kho ko lai. A pahnihnak ah a langhtermi cu zei a si ti si ahcun amah cu fimchimtu a si lai. Amah cu fimchimtu a si lai. Fimchimtu tiah lehmi hi Mirang ahcun counselor tiah a hman. Counselor hi phun tampi in phun tampi ah hman a si ko nain hika zawn ah hin cun pumsa thlarau ngandamnak lei ah ruahnak petu fimchimtu khi a hei sawh bik ko rua tiah keimah nih cun ka ruah. Atu lio atu lio kan nunning kan sining ahcun Pathian nih hin Laimi siseh kanmah pumpak cio zong siseh Pathian nih thluachuahnak a kan pek i a phunphun in khua kan sa lai kan rel hna. Hmun kip ka kip ah kan phan hna, hmun kip ka kip ah kan um hna. Kan umnak, kan pannak, kan phanhnak chungin khuazei mi caan ahcun harnak, lungretheihnak, lungdonghnak hna nih kan nunnak hi a den tawn. Kanmah lawng si loin miphun dang hna zong, ramdang hna zong vawlei cungah hlawhtlinnak, tlamtlinnak, lawmhnak, hnangamnak lawng te kha an hmu kho cawk ve lo i khuazei mi caan ahcun lungretheihnak, lungdonghnak te hna hi an tong ve tawn. Cu harnak, lungretheihnak, lungdonghnak an ton tikah khuazei ma caan ahcun fimchimtu counselor kan timi hna sinah cun an vung kal i an ngaihchiatnak, an lungretheihnak, an lungdonghnak, an thilrit phorhmi vialte kha cu fimchimtu sinah cun an vung kal tikah harnak an tonmi, sungzatlaknak an tonmi maw, an lungdonghnak vialte kha cu counselor sinah cun an vung chimh. Cu counselor sinah an vun chimh tikah counselor nih cun anmah he aa tlak ning a lungdongmi hna nih anmah lei kap in lungrethei thilrit a phormi hna nih anmah he pehtlai an sining te kha cu fimchimtu thazaang petu kan ti lai maw, anmah nih cun thazaang a pek hna i inn lei an ṭin tikah counselor an ton dih hnu ahcun khuazei ma caan ahcun an thil phorhmi, an thilrit phorhmi kha a dai deuh, a zaang deuh, a lungdongmi kha hnangam deuh in an um kho cang. Hika zawn ten vun chim ka duh ṭhan rih mi zei si ti si ahcun hi counselor nih hin ngaihchiatnak lungretheihnak a tongmi hna, cun a lungdongmi hna kha kha nannih cu hi vawlei cungah thilrit phor liomi nan si, a lungretheimi nan si, a lungdongmi nan si tiah counselor nih khan cu ngaihchiatnak lungretheihnak a tongmi kha a va fuh in a va panh hna lo. Ngaihchiatnak lungretheihnak a tongmi hna, lungdongmi hna tu nih khan counselor fimchimtu kha an va fuh, an va panh hna i cu ti cun counselor nih khan fim cu a chimh tawn hna timi kha kan hmuh. Cucaah cun nihin ni ruah ka duhmi cu nihin ni ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih cu fimchimtu a si kan ti tikah hin kanmah nih kan va fuh i kanmah nih kan va panh i fim kan i chiter ding hi a biapi tuk hringhran. Phundang in chim ahcun kan thilrit kha amah sinah kan ṭhumh i Bawipa nangmah nih lam rak kan hruai ko, Bawipa nangmah nih thazaang rak kan pe ko ti kha kanmah nih kan va fuh i kan va panh kha a herh ngaingaimi a si. Atu lio ka ruahmi cu zei si ti si ahcun atu lio ah hin hruainak lei in siseh, a dangdang in siseh, atu hin kan duhmi Kawlram pumpi nih kan duhmi kan i tinhpimi hi ka chim ka rel hlan in kan theih dih kan hngalh dihmi a si. Atu lio i kan cawl kan canghnak ah hin khat le khat cungah i theihthiam lonak, i hngalhthiam lonak tete hi um tawn. Cun a cunglei nih tanglei deuh an chimh hna tikah tanglei nih cunglei chimhmi kha i theihthiam lonak, i ruahthiam lonak tete hi khuazei caan cun um tawn. Cu bantukin a tanglei deuh zong nih a cunglei i rak chimmi, rak cawnpiakmi a cunglei i ṭhithruainak kha khuazei caan ahcun i theihthiam lonak, khuazei khuazei caan cun i ruahsualnak tete hi a um tawn. Hi lio caan ah hin ahodah fimchimtu, ahodah thazaang petu ah kan i sawm lai? Hi lio caan ah na minung sinah ka minung sinah kan i rinh i kanmah fimnak kanmah thiamnak in hmailei ah kan sakter ahcun hmailei ah kan duhmi kan i tinhmi kawltung kan phan kho lai lo. Sihmanhsehlaw hi lio caan te theng ah hin Bawipa tukum a chuakmi fimchimtu na sinak Bawipa kanmah le kanmah kan i uk khawh lo caah Bawipa kanmah le kanmah kan i tuk khawh Bawipa na van fimnak vawlei fimnak in run kan thomh law Bawipa nangmah nih fim run kan chim law cuticun hmailei kan kal lai tiin atu ah hin Bawipa hi fuh panh hi a biapi ngaingai tiah ka ruah. Nangmah na minung sinak keimah minung sinak in hmailei kan kar cun kan duhmi kan i timhmi kawltung kan phan kho lai lo. Cucaah nihin ni kan ca i a chuakmi fimchimtu amah hi kan va fuh kan va panh hrimhrim a herh timi zong kha vun chim ka duh. Cun khatlei ah tulio ah kan ṭih ngai ṭhanmi cu zei a si? Atu lio kan ṭihmi zawtnak fahnak kan ṭih. Cun atu ah a thar kan hmuh ṭhan i a ra ṭhan lai timi kha kan ruah. Cu tikah cun nihin ni ah hin atu ah a zaw a fakmi hna zong tampi kan um. Innchungkhar khar anmah tein aa cawmmi hna kan um. Cun sizung ah aa cawmmi kan um. Atu ah thak ah a vei kan si Carson Hall a siseh mah le inn lio cun hmun dang ka kip te a cawng a hrammi kan um. Hi lio caan ah hin lungdong hnabeidong in kan um lio caan a si. Kan thi lai maw, kan nung lai maw, kan dam lai maw tiah hi ah hin kanmah minung sinak in kan um lio caan a si. Hi ah kan nih bawmtu chantu zeihmanh kan ngei lo. Atu ah ka chim ti bantukin ni ni ah hin Bawipa nangmah nih thazaang run kan pe law, Bawipa nangmah nih run kan umpi law, Bawipa nangmah nih lam rak kan hruai ko ti in kan thilrit hi amah sinah ṭhumh i amah sinah kan nun i ap hi a biapi ngaingai. Cu ti amah sin i kan nun kan i ap le amah sin i kan fuh kan panh ahcun fimchimtu a sinak hi kan caah sullam a ngei lai, a tlamtling lai timi kha vun chim ka duh. Cun a vun ti ṭhanmi cu a ṭhawngmi Pathian Isaiah nih Israel mi hna kha kan caah pek a simi hi mi sawsawh a si lo, a derthawmmi zong a si lo, santlai lo zong a si lo. Bochan awk a tlakmi mi nih midang nih tei khawh lomi a ṭhawngmi Pathian a si ti hi profet Isaiah nih a langhter duhmi cu a si. Profet Isaiah chan lio ah hin ram khat le ram khat an rak i tu tawn i hi lio caan hin a biapi ngaingaimi cu siangpahrang a ṭhawng siangpahrang ṭhawngmi le siangpahrang ralṭha ngaingaimi hi ngaih hi a rak bi a rak biapi tuk ti kha a si. Ram khat le ram khat an rak tuk an rak i doh tikah ralchiami a lodormi siangpahrang ngaih cu vanchiat tuk ah an rak ruah hna tikah a si. Cu lio caan ah cun profet Isaiah nih a timi hna cu a bikin a timi hna cu Pathian nih kannih nih nihin ni kan ca i a chuakmi Pathian cu a ṭhawngmi Pathian ahohmanh nih tei khawh lomi Pathian a si tiah a chimh hna. A ṭhawngmi Pathian nihin ah tah kannih tah atu bantuk kan ṭhut kan dirnak cungah kan biakmi kan ca i a chuakmi Pathian nih a ṭhawngmi Pathian si kan tiah ya nihin ni ah hin Pathian sin ah bawmh kan hal le Pathian sin ah thla kan cam tikah zei ruangah dah nihin ah hin teinak kan hmuh lo? Ya Pathian nih a kan umpi lo, ya Pathian nih a kan thlacamnak hi a kan leh lo tiah minung sinak taksa sinak in fawite. Atu ah thla nan cam cio, thla kan cam cio. Bukip fon in thla kan cam, Khrihfabu nih thla kan cam, pumpak nih thla kan cam. Ya a ṭhawngmi Pathian si ti ah Pathian nih kan thlacamnak a kan leh lo tiah minung sinak taksa sinak leh fawi te. Asinain Pathian nih hin kan duhmi hi kan hal cang kan run kan let seh. Pathian nih kan thlacamnak hi atu dai rakpi in run kan let seh law kan caah Pathian hi Pathian thil tuahmi kan caah sullam a ngei hnga lo. Cucaah cun Japan theologian pakhat nih a timi cu Pathian cu nikhat ah a tlawm te lawnglawng a kalmi a si. Pathian cu nikhat ah tlawmpal ti lawnglawng rian ṭuanmi a si tiah a ti. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian si kan ti tik zongah Pathian nih zeizong vialte a ser i zeizong vialte a sermi cungah tik le cu ni le caan a kan serpiak. Tik le cu ni le caan a phak tikah cun Pathian nih zeizong vialte kha a rem le a ṭha tin a kan pek dih ko. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian Jesuh kan caah a chuakmi hi bochan awk a tlak lomi a si lo a ti. A lawdormi zong a si lo, santlai lomi zong a si lo. A ṭhawngmi a si i bochan awk a tlakmi a si ti. Cu bochan, bochan awk a tlakmi a sinak le a ṭhawngmi Pathian a sinak cu ti. Amah kan i bochannak, amah kan i bochan tikah sullam a ngei ding le a fiang chinchin ding khi a si tiah a ti. Zeihmanh kan ṭih awk a si lo, zeicahtiah kan biakmi cu a ṭhawngmi Pathian, a liannganmi Pathian a si tiah hika hmun hin vun langhter ka duh. Zungzal hmunmi pa tiah a vun ti ṭhan. Vawlei ah hin uktu hna, hruaitu hna tampi an rak chuak. A ṭhawngmi tampi an rak um bantukin a lawdawrmi, santlai lomi hna zong an rak um ve cio. Sihmanhsehlaw vawlei cungah a hmunmi ahohmanh an um lo. A rak ṭhawng ngaingaimi zong kha khuazei caan ahcun tang an tla ṭhan i a dawrdawrmi pa kan timi zong ah a hnu ahcun teinak khan si. Hei chim duhmi cu vawlei cungah hin a hmun dingmi pakhat men an um lo. Cun vawlei tuanbia kan zoh tik zong ah hin voikhat caan khat ahcun an rak ṭhawng ngaingai i ram tampi an lak, ram tampi an uk ko nain a hnu ahcun an hmun ve ṭhiamṭhiam lo. Anmah nakin a ṭhawng deuhmi an rak chuak ṭhan. Anmah nakin a ṭhawng deuhmi an rak chuah ṭhan zongah an hmun ve ṭhiamṭhiam lo. A dang a ṭhawngmi pakhat kha an rak chuak ve ṭhiamṭhiam ko. Hi kaan chim duhmi zei a si ti si ahcun vawlei cungah hin a hmunmi, bochan awk a tlakmi ahohmanh an rak um lo timi hi hika hmun ah hin a sawh duhmi cu a si. A hmunmi cu kan Pathian lawnglawng hi a si. A dawtnak a hmun, a uknak a hmun, a ṭhawnnak a hmun, amah hrimhrim hi a hmunmi Pathian a si. Cucaah kannih nih kan i bochanmi cu a hmunmi a si caah mi thluachuak kan si i mi vanṭha zong kan si. Cun donghnak lei ah pakhat a chimmi zei a si ti cu amah cu daihnak bawi a si lai tiah a ti. December thla kan phak fatin Christmas caan kan phak tik paoh ah kan i hmuh kan i ton ah siseh, Messenger in siseh, Viber in siseh, kan i ti tawn mi zei a si ti si ahcun Christmas lawmhnak thluachuahnak na cungah um ko seh. Christmas daihnak nan cungah um ko seh tiah kan i ti tawn lengmang. Hi nih a langhter duhmi zei a si ti si ahcun lawmhnak le thluachuah hmuh duh hi a si ko. Lawmhnak le thluachuah duh, thluachuah hmuh duh hi a si. Sihmanhseh cu lawmhnak le daihnak a ngeitu cu kanmah vawlei mi kan si lo. Daihnak le lawmhnak le daihnak a ngeitu cu nihin kan ca i a chuakmi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Vawleicung kan nunnak ah hin minung tampi nih lawmhnak, hnangamnak, daihnak hi kan kawl tawn. Kanmah pumpak pakhat cio zong nih kan kawl tawn. Lawmhnak, hnangamnak, daihnak hmuhnak dingah singun chawva tampi kan ngeih ahcun kan i lawm lai i kan hna ngam lai i daihnak in kan khat lai tiah kan i ruah. Cucaah cun vawlei cungah hin singun chawva cu chet tiah kan kawl hna. Suingun chawva kan kawl i suingun chawva cu kan hmuh ko. Tampi kan ngei ko. Asinain lawmhnak a tling kho maw? Chungkhar khar ah daihnak um maw? Nangmah pumpak ah tah daihnak na ngei kho maw? Ka ngei kho lo, ka tlamtling kho lo. Cu hnu ahcun hi te hi kan ngeih ahcun a tlam a tling lai. Chungkhar kharal umnak um lai, kanmah pumpak zongah daihnak um lai kan ti. Cucu kan kawl ṭhiamṭhiam. Cu lawmhnak daihnak cu kan kawl tikah kan hmu ṭhiamṭhiam lo. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun vawlei nih hin daihnak ngaingai hi a pe kho lo ti kha a sawh duhmi a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi hna kan ca le zumtu mi hna kan caah cun daihnak hmuh khawhnak lam a um. Daihnak hmuh khawhnak lam kan ngei. Cucu zeidah a si? Daihnak a ngei i daihnak bawi a simi kha daihnak a ngei i daihnak bawi a simi kha fuh a si, fuh panh kha a si. Daihnak bawi kha a si. Daihnak bawi kha kan nunnak ah hmunhma kan pek i tlun in kan on ahcun vawlei nih a pek khawh lomi chawva nih a cawk khawh lomi lawmhnak hnangamnak daihnak kha kan hmu ko lai. Cu nih cun phundang lei ah Khrih nih Khrih cu daihnak bawi a si zia kha fiang tein a kan chimh khawh ko lai. Cucaah cun nifatin na nunnak ah vawlei chawva in daihnak kan kawl cun daihnak kan hmu kho lai lo. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan ca i a chuakmi daihnak a ngei i daihnak bawi a simi kha kan fuh kan pan i thinlung innka kan on ahcun vawlei chawva nih a cawk kho lomi vawlei nih a pek khawh lomi lawmhnak, hnangamnak, daihnak cu kan hmu ko lai timi kha kan vun chim ka duh. Cucaah Christmas caan kan phak Christmas caan kan phan i kan caah a chuakmi Khrih kong kan ruah fatin te kanmah nih kan ti dingmi cu Bawipa nangmah nih run kan uk ko. Bawipa nangmah nih fim run kan chim law Bawipa nangmah nih thazaang run kan pe ko. A ṭhawngmi nangmah nih lam rak kan hruai law Bawipa vawlei cungah zeizong vialte a hmunh lo lio ah hin a hmunmi Pathian na sinak ah a hmunmi Pathian na sinak kha kan nunnak ah run kan theihter ko. Cun pumpak pakhat cio kan thinlung ah nangmah rung chuak law daihnak bawi rung si tiah amah kha kan sawm i amah kha kan auh ahcun vawlei nih a pek khawh lomi lawmhnak hnangamnak daihnak cu kan hmu ko lai. Cucaah cun tukum Christmas caan zong ah hin kannih nih kan caah a chuakmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha fuh hna usih, panh hna usih law amah nih a ngeihmi lawmhnak hnangamnak daihnak cu kan ting cio ko lai i tukum Christmas kan hmanmi zong hi sullam a ngei ko lai timi te kha ni thaizing thawngṭha nih a kan sawm duhmi a si. Kan chimmi a ṭhami nih khat um ahcun Pathian nih a thar in thluachuahnak run kan pe ṭhan ko seh. Amen.